Helo, a chroeso i'r cyflwyniad yma i HTML gan Technocam. So heddiw ni'n mynd i siarad am beth yw HTML, be mae fe'n sefyll amdano, pa fath o bethau ydych chi'n gallu wneud gyda HTML, a na i dangos i chi cwbl o pethau syml bod rydych chi'n gallu wneud heddi. Ond, yn gyntaf, beth yw HTML? Wel, mae HTML yn sefyll am Hypertext Markup Language. Dyna be mae HTML yn meddwl. A chi'n gallu ystyried HTML fel iaith raglenni. Dydy o ddim wir, na i esbonio fwy am hynny mewn eiliad. Ond mae fe'n adael i chi osod testyn, delweddau, a cynnwys arall ar dudalennau we. Os ydych chi yn mynd ar bron i bod unrhyw safle we trwy'ch porwr, mwy na thebyg bydd y tudalen yna wedi ysgrifennu yn HTML. So chi'n gallu gweld mae hyn yn iaith hynod defnyddiol. So mae HTML yn adael chi disgrifio strwythur tudalennau we trwy defnyddio marcio. Dyma pam ni'n galw yn iaith marcio. Mae HTML wedi adeiladu o elfennau, a mae'r elfennau yma'n cael eu cynrychioli gan tagiau. Ni'n mynd i siarad lot am tagiau heddi, a na i dangos i chi rai sy'n cyffredin a rai sy'n defnyddiol iawn. Mae'r tagiau yma'n cynnwys pethau fel, ac yn adael i chi wneud pethau fel creu penawdau, creu paragraffau, tablau, ac yn y blaen. So nid yw'r porwr yn arddangos y tagiau HTML pryd chi'n gweld y tudalen, ond maen nhw'n defnyddio'r tagiau, maen nhw'n darllen y tagiau yma mwyn i nhw gallu creu cynnwys y tudalen chi'n gallu gweld o darllen. So eto, dydy o ddim yn wir yn iaith raglenni. Mae hyn oherwydd dydy'r iaith yma ddim yn prosesu ac yn trin data. Mae fe ond yn iaith sy'n diffinio gosodiadau. Ond mae fe'n lle gwych i ddechrau os ydych chi am cymryd ran gyda cyfrifiadureg. Eto mae fe'n gyffroes, chi'n gallu gweld canlyniadau'n blon syth. Mae fe'n eitha hawdd i deall beth chi'n neud. Nawr, mwyn i chi gallu dechrau, mae angen bach o meddalwedd arnoch chi. Nawr, mae jyst angen golygyddion testyn syml, text editor sydd angen arnoch chi. Okay? Os ydych chi'n gweithio ar cyfrifiadur Windows, mae mwy na thebyg mae Notepad ydych chi'n barod, bydd hynny'n gweithio yn ffain, bydd yn hollol hawdd i defnyddio. Os ydych chi'n defnyddio Mac fel fi, bydd rhaid i chi lawrlwytho rhywbeth mwy na tebyg. Chi'n gallu lawrlwytho rhywbeth o enw BB Edit. Dyna be na i defnyddio heddi. Mae BB Edit yn fel hollol am ddim, bydd ddim yn costi chi unrhyw beth, ond bydd hyn yn adael i chi ysgrifennu cod HTML mae'ch cyfrifiadur yn gallu darllen. So, let's gweld sut olwg sydd ar HTML. Be mae fe'n edrych fel? Wel, dyma yw cod HTML fan hyn. So, dyma be ni'n mynd i ysgrifennu, a bydd y cyfrifiadur eich porwr, yn dweud gwir, yn darllen y cod yma, a dyma beth byddwch chi'n gweld ar sgrin pryd ydych chi'n mynd i mewn i'ch tudalen we. So, na i sôn yn syml be mae hyn yn dangos, ond mae dan efo'n hyn yn dangos ar HTML ni'n ysgrifennu mewn. Eto mae'r title fan hyn, chi'n gallu gweld dydy'r title ddim i weld fan hyn, na i dangos i chi lle mae'r title i weld mewn eiliad, a fan hyn mae dynnu'r body, y prif ran o be ni wedi creu. Chi'n gallu gweld dyma lle mae'r penawd, a mae dynnu paragraff hefyd. So, llas cyntaf, cyn i chi ddechrau ysgrifennu unrhyw cod HTML, mae angen i chi dweud wrth y cyfrifiadur taw HTML chi'n ysgrifennu mewn. Mwyn wneud hyn, mae angen ychwanegu y tag yma. So, mae dych chi'r symbol fan hyn, so llai fi'n credu. Llai wedyn y bachnod, wedyn DOCTYPE mewn prif lythrennau HTML, a wedyn chi'n cau hyn gyda symbol fwy na. So mae hwn right ar top. Wedyn chi'n mynd i ysgrifennu HTML eto tu fewn i llai a mwy na. A wedyn right ar diwedd, os fi'n mynd nôl am un eiliad, chi'n gallu gweld mae un fan hyn sy'n dechrau, so fi'n dweud y DOCTYPE i HTML, fi'n
dechrau fan hyn a mae rhaid I fi cau fan hyn. So fi'n dechrau gyda HTML tu fewn I llaina a mwyna. A rhaid ar y diwedd mae dy fi y llaina, wedyn blind slice HTML a mwyna rhaid ar y diwedd. So, mae hwnna sy'n ni'n mynd I ddechrau a ni'n mynd I roi gweddill ein cod rhwng y tagiau yna, rhwng y tagiau HTML. So, mae'r elfen head yn gynwysedd ar gyfer holl elfennau pennawd. Mae'r elfen head yn gynnwys y teitl y ddagfen, sgriptiau a lle a'r meta gwybodaeth. So, pethau fel pa'r fersiwn ni'n defnyddio, pwy sydd wedi creu a gwybodaeth arall. Dydy hyn ddim yn gwybodaeth sydd yn arddangos, mae hyn ddim yn gwybodaeth sydd yn arddangos pryd chi'n agor y tudalen we, ond mae fe'n gwybodaeth yn hynod bwysig I chi tra bod chi'n ysgrifennu'r cod. Yna, ni'n mynd I defnyddio tag title ym mhob dogfen. Mae'r tag title yn diffinio title ar y bar offer yn y porol. Eto mae'n dangos I chi lle yn union mae hyn I weld. Mae hyn yn darparu title ar gyfer y tudalen pan fydd yn cael ei ychwanegu at ffefrynnau. Mae fe'n hefyd yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn wrth I chi chwilio trwy'r we, bydd y teitl yn rhywbeth sy'n bwysig. A wedyn mae'r tag body, mae hon yw corff y dogfen, prif ran y dogfen. Gwych. Okay. So, be ni'n mynd I wneud yw copio a gweithiwch y cod HTML yma. So, os ydych chi'n moyn, so be ni'n mynd I wneud nawr yw ni'n mynd I copio y cod ar I ddogfen. Os na I just dangos I chi, fi wedi wneud hyn yn barod. A os ydych chi'n moyn be chi'n gallu wneud yw stopo'r fideo fan hyn a taipio hyn allan. Gyd sydd angen I chi wneud, so fi wedi agor BB edit fan hyn a fi just wedi taipo, ond eto chi'n gallu defnyddio Notepad yn lle os chi ar system Windows. Gwych, nawr wedi chi'n gwneud hyn, wna I just siarad yn gyflym am cwpl o pethau fi wedi wneud fan hyn. Gallu gweld, fi wedi adael eitha lot o gwagleoedd fan hyn. Mae rhaid dweud, dydy hyn ddim, does dim rhaid I chi wneud hyn, er mwyn i'r cod gweithio. Bydd hyn dal I weithio os ydych chi'n cael gwared a hyn. Mae fe'n wahanol I rai iaithoedd arall sy'n bach fwy ffysi. Gyda HTML, just bod y tagiau yn y llefydd cywir, bydd e dal I weithio. Ond wedi ysgrifennu fe fel hyn, mae fe'n lot yn haws I fi ddarllen a yn lot yn haws I rywun arall darllen hefyd. Lot yn haws I pobl arall sydd yn gweld hyn deall yn union be fi wedi wneud. Nawr, fi wedi ysgrifennu hyn. Be na I wneud nawr yw fi'n mynd I safio fe fel HTML. So, os fi just mynd I file save as. So, fi moyn sicrhau. Na I roi teitl sy'n hwyrol I fe. Let's wneud the HTML cyntaf. A wedyn fi moyn .html ar y diwedd. Os chi just yn safio fe fel arfer, bydd yn safio fel dogfen .text o .txt a bydd hwnna ddim yn mynd I gweithio. So fi'n mynd I safio fe fel HTML. Fi'n mynd I safio ar y desktop just fod fi'n gallu ffindo fe'n hawdd. Just yn safio nawr. Gwych. OK, hwnna'n edrych yn ffain. Nawr, os fi'n mynd mas. Na, gwych. So, chi'n gallu gweld, mae'r hyn wedi dod fan hyn. Chi'n gallu gweld o fanna. Falle pryd chi'n safio fe, bydd logo eich porter yn dod I fyny. So, falle bydd logo Google Chrome neu rhywbeth yn dod I fyny. Mae hwnna'n ffain. Dydy o ddim wedi digwydd I fi. Dim problem. Os fi'n clico arno fe er mwyn agor e, na ni, so chi'n gallu gweld nawr, mae hon wedi agor. Fab. So, let's mynd nôl at fan hyn. Gwych. So, dylsech chi wedi creu rhywbeth fan hyn, a chi'n gallu gweld y teitl yna, y HTML. Mae hwnna I dod right ar top tudalen. So, dwi ddim ar y tudalen, ond mae fe right ar y top fanna.
Nawr, fi wedi siarad lot am tagiau, a ni wedi defnyddio nifer o'r tagiau yn barod. Nawr, mae'r rhan fwyaf o tagiau yn dod mewn para. Dydy ddim pob un. Ni wedi gweld un yn barod sydd ddim, a hwnna yw'r tag DOCTYPE fan hyn. Ni wedi sôn am barod. Ond mae rhan fwyaf o tagiau yn HTML yn dod mewn para. So ni wedi gweld yr HTML fan hyn. Ni hefyd wedi gweld head, a ni wedi gweld title. So, y ffordd i wneud yw, let's dweud bod fi moyn ysgrifennu paragraff ar enghraifft, so tags fan hyn fi moyn defnyddio. So, mynd i dechrau y paragraff gyda hyn, so gyda llaina, pa, a wedyn mwyna. Wedyn fi'n ysgrifennu y text fi moyn yn y paragraff, a wedyn fi'n mynd i cau y rannau, fi'n mynd i cau y tag trwy defnyddio hon. So, bydd y tag yn debyg iawn, ond mae dyn ni y blind slice fan hyn. So os fi'n mynd yn ôl unwaith, chi'n gallu gweld dyma lle mae'r paragraff yn dechrau, fi'n ysgrifennu'r text, a wedyn mae'r paragraff yn gorffen fyna gyda'r blind slice. A os ydych chi'n edrych trwy'r cod, chi'n gallu gweld mae nifer o'r tagiau yma mewn para. So dyma head fan hyn. So mae popeth yn yr heading, popeth fan hyn rhwng y ddau bits fan hyn. Body er enghraifft fan hyn. Dyma lle mae brif ran ein tudalen. Chi'n gallu gweld mae fe syth o'r top lawr y gwylod, a mae pennawd a'r paragraff tu fewn i'r body, tu fewn i corff y tudalen. Gwych. So, HTML yw'r un sy'n dweud wrth y cyfrifiad o HTML ni'n defnyddio. Mae hwnna'n mynd bron i fod mae'r cod i gyd rhwng y dau tags yma. Head ni wedi sôn yn barod. Title, eto ni wedi gweld yn barod. Mae hwnna fan hyn, mae hwnna tu fewn i'r head. Body, y prif tudalen. So, H1 yw'r pennawd. So, pennawd y tudalen. Mynd mewn i'r tag H1. Pa yw paragraff. A wedyn, os ydych chi moyn defnyddio italics, neu chi moyn bouldio rhywbeth wrth ysgrifennu, chi'n gallu defnyddio yr e-dots fan hyn a'r b fan yma. Gwych. Na, fi wedi siarad am un o'r penawdau, H1, ond mae nifer o penawdau gwahanol. Okay? So, mae H1 a rhoi penawd mawr i chi, penawd gryf, a wrth i chi mynd i lawr, hyd at penawd yr i 6, chi'n gallu gweld yma fe'n mynd llai yn llai a llai o faint. Okay? Nawr, mae fe'n werth nodi, wrth wneud hyn, dylsech chi ond defnyddio hon ar gyfer penawdau. Dylsech chi ddim defnyddio fe os ydych chi moyn newid maint y text, neu newid os mae'r text wedi bouldio neu na, paidiwch y becso am hwnna. Wedi dweud ni, be fi moyn wneud, gwych. So dyma yw'r cod ar gyfer hyn. Okay? So chi'n gallu gweld tu fewn, fi wedi dweud yw'r DOCTYPE HTML, mae dyfu'r tag HTML fan hyn a fan hyn, a'r tagiau ar gyfer y prif ran ar gyfer y body, a wedyn tag ar gyfer pennod 1, pennod 2, 3, 4, 5 a 6. Na ni. So dyma be mae'r cod yma yn edrych fel. Nawr, tasg ar eich cyfer chi. Be fi moyn chi wneud yw gweld os allwch chi creu prawf llyged i fi trwy defnyddio y penawdau ni wedi edrych arno. So chi'n gallu creu ddogfen newydd a gweld os ydych chi'n gallu creu prawf llyged just yn defnyddio H1, H2, H3 ac yn y blaen. So chi moyn stop o'r fideo nawr a wedyn dod yn ôl a na i dangos i chi yn union sut i gorffen y tasg yma. Okay, gwych. So let's just gweld sut i gorffen y tasg yma. So, os ydych chi'n cael unrhyw problemau erioed, y peth cyntaf i'w sicrhau yw bod chi wedi dweud beth yw'r DOCTYPE a bod chi wedi agor y cau y tagiau HTML i gyd. Okay? So sicrhewch bod chi wedi agor y tag HTML a wedi caio, a hefyd bod chi wedi agor y cau y tags body a unrhyw tagiau arall rydych chi'n defnyddio. Hefyd, wrth gwrs, sicrhewch
bod chi'n neud y save as .html yn mwyn sicrhau bod hwn yn gweithio. O'ch chi'n gallu gweld, gyd fi wedi wneud yw defnyddio y gwahanol tagiau ar gyfer y penawdau er mwyn wneud i pob llinell bod yn llai o faint na'r llinell uwch ben. Gwych. Okay, so dyma sut i chi ddatrys y tasg yma. Okay, nawr, ni wedi siarad am paragraffau tyma bach, ond let's just siarad tyma bach yn fwy. So, mae'r por yn ychwanegu rhywfaint o le margin yn automatic cyn ac ar ôl pob elfen paragraff. Okay? So, be fi moyn chi wneud yw defnyddio y tag yma, defnyddio y tag paragraff er mwyn i chi allu allbynnu hanner dydd y bwced gwag yn llawn goleuni. So haiku hyn, haiku yw fath o barddoniaeth. So gweld os chi'n gallu cael eich HTML allbynnu rhywbeth sy'n tebyg i hyn. Neu allwch chi ysgrifennu haiku a chi, os ydych chi'n moyn. Byswn ni yn dwlu clywed eich haikus yma yn Degan y Cant. Danfonwch trwy e-bost ato ni. Ond os ydych chi just yn stopo'r fideo nawr a gweld os ydych chi yn gallu defnyddio'r tagiau paragraff er mwyn allbynnu HTML, er mwyn chi allbynnu ein haiku fan hyn. Okay, so er mwyn ddatrys y tasg ni newydd dangos, eto ni wedi galw DOCTYPE, ni wedi agor a cau y tag HTML, agor a cau y tag body, a ni wedi agor a cau y tags paragraff, ond chi'n gallu gweld be fi wedi gwneud yw mae pob llinell gyda tagiau'n agor a cau nhw ar ben eu hunain. Okay? So os ydych chi wedi cael unrhyw problemau fformatio, ydych chi'n ffindio bod popeth mewn un llinell, hon yw'r ffordd haws i wneud yw trwy roi pob llinell gyda tagiau sy'n agor a cau nhw eu hun. Okay, now, rhywbeth oedd yn cod i o'n i ddim wir wedi siarad amdano yw'r sylwadau. Okay? So oedd y llinell gyda fi, y llinell dy fi'n just yn dweud sylwad, a oedd hynny ddim i weld ar tudalen o gwbl. So mae sylwadau yn rhywbeth sy'n hynod bwysig wrth i chi codo. Jyst i atgoffa chi eich hun beth chi wedi wneud, a pam chi'n wneud ond falle yn fwy pwysig, efallai chi'n creu dogfen HTML a wedyn yn y dyfodol bydd rhywun arall yn gweithio arno fo. A mae sylwadau yn bwysig er mwyn i pawb cofio yn union beth sydd yn mynd yn ymlaen. Dyma hefyd un o'r resymau pam fel arfer chi'n rhoi y data meta ni wedi siarad am. So pethau fel y fersiwn a pwy sydd wedi ysgrifennu fe, efallai pryd chi wedi ysgrifennu fe. Mae fe jyst yn rhoi lot fwy o gwybodaeth i pwy bynnag sydd yn dod ar ôl chi. So gyda'r sylwadau chi'n gallu gweld mae hyn yn gweithio bach o wahanol. So mae sylwad yn mynd tu fewn i dangos yn edrych fel hyn. So mae y symbol fan hyn ar y gyfer llaina, wedyn y bachnod, dwy llinell, wedyn chi'n ysgrifennu ac sylwad tu fewn fan hyn, dwy llinell a wedyn fwy na eto. Ond bydd hyn ddim yn rhywbeth bys chi'n gallu gweld ar y tudalen eto. Dydy o ddim yn i ymweld fan hyn. Fe just rhywbeth yn y cod, a mae hwnna just yn rhywbeth i chi er mwyn i chi gwybod beth chi wedi wneud a pam chi wedi wneud oherwydd weithiau. Mae fe'n wneud lot o synnwyr ar y pryd a wedyn chi'n dod nôl a dim syniad i chi beth chi wedi wneud. Right, so dyna gyd ni moyn siarad am heddi. Fi'n gobeithio mae hyn yn rhoi bach o cyflwyniad i chi o HTML, ond os ych chi'n parhau troi y cwrs yma, bydd ni'n gwneud lot fwy o bethau. A gallu gwneud lot fwy o bethau gyda HTML er mwyn i chi gallu dechrau creu dogfennau gwe chi eich hun.